are all Afrikaners. No, we're not Africans. I'm Afrikaans. You are South Africans. Wait, we are South Africans, but I'm Afrikaner. Amalunga omphakathi wabantu abanzima nabamhlophe bebarhitshana ngaphandle kwalesi sikolo. Babelethi babentwana abanzima balila ngokuthi abentwa babo barhaphelwa ngaphandle. The online system is not working, and we literally saw actually racial segregation. In 2023, we actually witnessed it at this particular school. When you say you witnessed it, what did you see? Literally white kids on one side, black kids on one side, black children on Amalunga we-EFF nawe-ANC nawo alwisana nomukghwa wokuninana ngokobutjhaba kulesi sikolo. We were trying to engage with the school to say, can we sit down with the SGB and the principal so that we can give you the grievances that parents have? They blatantly refused. We are here to deal with the issues. So it's not easy. I mean, it's easy just to accuse a person, but it's always important that you get here and get to the bottom of the issue and so that we resolve on the issues. I-SGB iyayiphika yokuthi kunokubandlululana ngokobuhlanga kulesi sikolo. Umnyango wezefundo ukhalima izehlakalo zokuphehlwa kwenturhu esikolweni. Nasisebenzisanako siyathemba ukuthi sizoyinqoba lempi, kodwana yokuthi silwe sodwa senze rawurawu yonke into le eyenzeke lapha ngaphandle, asiboni ukuthi isisaphambili sisitjhaba isidosele emva khulu kwamambala. Asimosukuyenza into enje. Ngemva kwamadina nje igcine yehlile imimoya.